lexplikasion ki mo bizin donn ou azordi, mo pa'nn kit MMM, mwa. Steve Obeegadoo, François Adlabel, sa bann kamarad ki isi la. Nou pa finn kit MMM. MMM finn foul nou deor. Parski nou pe fer MMM rezone. Sirtou Paul, nou pe dir li, aret ekout bann marsan bazar. Isi, ena enn gran marsan bazar la. Lamwatie so lazourne pas lor parking Spar. Lot lamwatie pas dan bazar pou fer magouy. Sa bann dimoun la ki amenn MMM kot li ete azordi. Arete. Resezi. Gete kifer nou pe perdi eleksion. Ekout bann militan. Donn lasans bann zenn pou monte. Inn ariv ler, le militantisme, c'est quoi? Ou lager touletan pour la révolution, pour le renouveau, pour le renouvellement de la société. Et de tout ce qui n'a pas marche correct dans le pays, ou bien redresse. Samem finn montre nou dan nou parti. E kan ariv ler pou met li an pratik dan le parti, lerla sertin dimoun trouve ou pe rod atak zot pozision. Mwa, mo finn gagn expilsion, mo pa regrete, parski mo kone mo finn lager pou enn koz zis. Mo finn lager pou ena le respe de tout un chacun dans le parti, pou ena enn klima de konfians e pa de mefians, e sirtou pou ena bann bon pratik demokratik a linteryer d'enn parti ki apel li le parti le pli demokratik du monde. Mwa, mo pe lager depi enn sertin tan, mo pe ekrir bann lartik, sa mo pe vini. Dayer, mo ti koze ek Paul lane pase an out. Li pa finn dakor ek seki mo finn dir. Me azordi, mo pe fer li. E mo kontan ki dimoun antie Moris pe swiv seki mo pe fer. Lor kann. Lindistri sikriyer inn mor dan Moris. Me selman kann ankor pe pouse. Me si pena kas dan disik, kifer kann pe pouse? Parski ena kas dan kann. Sa kann la napa pe partaze avek sa bann ti planter la. Mwa, seki mo le, se enn partaz zis, ekitab e reminerater de lakann. Ki sorti dan kouran, ki sorti dan bagas, ki sorti dan rom, ki sorti dan disik osi. Ena boukou kas dan kann. Tablisman gagn 4600 roupi enn tonn kann. Ti planter gagn zis 1000 roupi. Ou trouv sa zis tou? Li pran so kann, li koupe, li amenn kot moulin. Moulin la pran li, transforme, fer disik, fer melas, fer kouran, fer tou. E li, li gagn 4600 roupi latonn kann, ti planter la gagn zis 1000 roupi. Me li abandonn so terin. Enn dimoun ki kontan so pei, li pou ankouraz so bann planter gard zot terin, okip zot later. Se sa ki mo lalit ete.